Omukoro ogu gwakurirwa omureeberezi w'obureeberezi bwa Nkore, Right Rev. Dokita Sheldon Mwesigwa kandi yaashaba abazaire okuha abaana baabo akagisha okushoma eby'emikono. Ti omwana ku oramureete aze omu colleges ezo technical nk'ezo ezanyu, yaata naatandikiraho naakora ningira work experience kandi baguma nibamushashura kandi aguma naayongyeraho. So you are in the right place, eki muriyo nimukora n'ekintu ekihikire. Soft skills are personality traits like patience, honesty, time management, communication, leadership, problem solving, critical thinking, emotional intelligence, and teamwork. Go and put them in practice. Go make positive change and contribution to the country's growing economy. Go and be and, and be good ambassadors. Abeegi abaahendire emishomo yaabo baashabwa obutaguma aho honka kureka beeyongyere batunge obukugu oburikusinga. Take it as a foundation for your profession. You have laid the foundation on which to build. If you have got a certificate, straight away go for a diploma. Mpurira mpurira amashemererwa ahabw'okubaasa kugurajuwetinga eri izooba nambwenu nyine na satifiketi nafuna fasiti kiraasi. Ninsiima Mukama owampisya aha izooba eri, ninsiima Mukama ahabwa byona ahu anyihire mpora mpora nkatandikira aha satifiketi nagaruka aha diploma. Ahabwa TV West, ni Susan Kyarisiima.